Хьо шаьш чу ваха меттиг йолуш Ӏаш ву ма боху хьо церан гергарчара, хьан гергарчара боху. Меттиг йолуш Ӏаш ву. Делан Къуръанора яц ас, бакъдерг бакъ ма дай хаттар, Андреевска коттедж яра, Братник, загранка дӀаволчу. Оцу чохь Ӏийра со, юха цӀа ма вина, цо ара ваьккхина со йоху. В этих ужасных условиях Хасейн Айдаев, 57-летний мужчина, страдающий от сахарного диабета, живёт уже много лет. Назвать это место жильём не поворачивается язык, больше похоже на мусорную свалку. И тем не менее человек, у которого четверо детей, столько же братьев, не говоря уже о родственниках и близких, вынужден существовать в таких условиях. Печальнее всего то, что до Хасейна Айдаева попросту нет никому дела. КӀанта ца хьожуш вуй? 18 чу кхаьчча бохуш ву со. Дера вахана ца хьожуш, телефонца товар ахча дехна, дуьйцу базар торговать деш ма вай. Узи чекхволуш ахча деза, дуьйцу со ца делира. Ца делира. Цхьаллица суна вогӀуш ва, со больница вахча, хӀинца тӀаьххьара даьлча больница вахча, сан кепек доцуш хьана суна делла дац, хьовсуш бац, богӀуш бац. Хьовсуш хилча, йоккха йоӀ ю цӀе йина Ӏаш. Я пхьегӀа ца йиллина, хӀумма а ца до. Новый префект заводского района узнал об истории Хасейна Айдаева во время работы со списками малоимущих. Удивлению чиновника не было предела, когда к тому же выяснилось, что родная семья страдальца живёт буквально по соседству и не предпринимает ровным счётом никаких усилий, чтобы позаботиться о нём. Выехать дина по поручению мэра, хала валлаш верг выявить ве аьлла, арабаьхна белхалош карийна вара иза. Мы туда приехали, иза чӀогӀа тӀаьхьа тхов боцу чоь чохь Ӏаш ву иза. ХӀокхахь по прописке шен кӀантий, зудий чохь Ӏаш квартира хилла цуьнан. Ши квартира, объединительный квартира ю, вайн тӀехьа ерг ю иза. Родной сын Хасейна Айдаева, 18-летний Магомед, учится на первом курсе ЧГУ и торгует арабскими благовониями на рынке Беркат. Во время нашего визита безумно волнуется, собираемся ли мы показывать его лицо в эфире телеканала. Молодому человеку не хотелось бы так печально прославиться на всю республику. Кху соьдаьхна кхо лимончаш. Та юха, и цӀенош дӀа а дара, прайна тӀехь хӀума а ца еш. Квартира ийцар оха Американ. Чой. А ца вуй бара? Мама. Мама. ХӀинца шу, хӀинца хьан нана а ю, хьан ден вежарий а бу. ХӀинца хьоьга дистхуьлуш ма ду, хьо чун кӀант ву, хьан 18 шо ду. ХӀинца кхузахь цхьа тхуна хӀинца дуккха къе миска Ӏаш нах дина. Шу таро шиъ квартира ю. И этот вопрос волнует его едва ли не больше, чем халатное отношение к своему отцу, которого, по его словам, он навещает чуть ли не каждый день. Даже если это и правда, трудно найти оправдание тому, что за всё это время сын не удосужился элементарно прибраться в квартире отца и хотя бы навести самый минимальный порядок. Вай хьожуш хьо дукха вагӀа, ши стаг ма ву ши, мича хьожуш ву? Мича хьожуш ву ала соьга, хьо дукха вагӀа, хьо вала соьца царна чу ван хьо, ва хилла тӀаккха цу чуьра лишний хӀума хьаькхна чохь воцчу хенахь, чуьра тӀе хьаькхна шайга дӀа а цӀанйина. Чу кира басар далора цига, со дӀа а вахана, и меттехь буьйсанна Ӏуьллуш хенахь, нахана басарш хьоькхуш леттина-кх со. Ас нехан мила ву а ца хуучу стагана басар хьаькхна ас, жижиг эцна ас, яа хӀума эцна ас, ахча а делла ас, хьо жима ши стаг ву, мичча бригада юкъе а вахана, болх бина, ахча а даьккхина, и стагана и чу кира басар ца дало шуьга. Комиссия, работающая в посёлке Кирова, от увиденного пришла в замешательство. С одной стороны, духовно-нравственное воспитание не входит в должностные обязанности работников мэрии и участковой службы. Но мы все чеченцы, говорят здесь, и подобное отношение к родному отцу просто возмутительно. Цхьа а эхь хеташ вац-кх, хьуна гира-кх. Да, хӀоьттина шен нанас аьлларг, шен нанас, он заслуживает таких условиях, аьлла бац цо. Цундела цхьа а эхь, цхьа а хӀума яц, вежарий а бу цунна. Тахьа ден вежарий хӀун боху аьлча, ден вежарий хӀума ца боху шега боху цо. Они втроём проживают в пятикомнатной квартире. То есть они могут и отца, и братьев отца своего приютить. Цхьа а эхь дац, ша нана ю цуьнга через каждые 2 минуты звонит, хьо ма гайта, хьо снять ма вайталахь бохуш. И снять тор ша нахала ваккхар, чӀогӀа эхь хеташ ву, а и ши да, это чё, буквально это 300 метров от этого дома. Его отец живёт в этих руинах, трущобы это. А цунах эхь ца хета цунна. В пятикомнатной квартире Айдаевых есть место и для музыкальных инструментов, и для цветочной клумбы. Не нашлось здесь только места для родного отца. И уже не так важно, был ли Хасейн Айдаев хорошим родителем. Подобное отношение со стороны детей подрывает сами основы чеченских традиций. ХӀара шен кӀант гӀийла волчу хенахь, хӀара шен кӀант Ӏалашвина-м вара хьуна ша, хӀара шен кӀант къе волчу хенахь, тӀаккха хӀокхунна харжина-м вара хьуна ша, тахана ша гӀелвелла, ша къевеллачу хенахь, хӀара шен кӀант дуьхьал ваьлла-кх шена аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀулг латта доьлхур долуш къамел ду хӀара. ТӀулг, латта доьлхур долуш къамел ду хӀара деш дерг, хьо а, хьан даьхни хьан ден ду хьуна, аьлла цуьнга пайхамар, Ӏалайхиссалам. Юха а аьлла цо, хьо а, хьан даьхни хьан ден ду хьуна, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела и ден, ненан лерам ца беш волу стаг, хам-пусар ца деш волу стаг, Дала лардойла вайх цунах. ВаллахӀи, Делора, тахана вай олуш хеза-кх вайна, вижа лахьта дац хьуна олуш хийла меттиг боху-кх вайна, атта олуш хӀума дац иза. Цуьнан оцу лахьти чохь, Дала лардойла вайна, ма боккха бала хир бу-кх цуьнгахь. Кханалерчу къематдийнахь ма боккха бала хир бу-кх цуьнгахь. ТӀаккха ма доккха хӀума ду-кх иза. Да чуьра араваккхар бохуш дерг, стеган уггаре лахара мах буй, и хадош долу хӀума ду, и да чуьра араваккхар бохуш дерг. И да, нана а керист делахь цаьршинна муьтӀахь хила везаш ву иза, оцу дас-нанас цуьнга керстанал де ца алахь, керстанал тӀедогӀуш хӀума цуьнга де олуш мел доцу, цаьршинна муьтӀахь хила везаш ма ву иза. Совершенно неприемлемая для любого адекватного чеченца ситуация теперь будет находиться на особом контроле у мэрии. Не только семье Хасайна Айдаева, но и всем его родственникам потребуется в кратчайшие сроки позаботиться о его жилищных условиях и самочувствии. В противном случае на этих беспечных людей обрушится мощная волна общественного негодования. Хамзат Батукаев, Расул Арцухаев, Джамалайл Занзариев и Адам Дудаев. Новости.